Israel Gaza gi refugee camp sing settlers sing amasung West Bank village Youna Lepppa Leitana bombing Chathakhre. Israel gi force sing na Gaza sin bathungna Chathakiba air strike sing da yamdrabada Palestine gi miyoi humdrani pan hat khraba matungda Gaza da makha tana Lepppa Leitana landari loinana Israel gi army sing na fongdorakli madudi nongpo Gaza gi Zuvalia da lantengnabada makoi gi lanmi ahum siki amasung amana sok apan nangki haina makha tana fongdoraki malem gi leiba kun henbana church ki looting basing amasung diplomat sing na Gaza da chathariba violence sing asi loisinabaki damakta taive taungda punsin naduna khanakhraba pung kharagi matungda occupied West Bank ta leiba Israel gi miyoi singna Varka village ta chathakiba attack singna Palestine gi lam amasung gari kaya amaro maithadokre hairi Israel na Gaza da chatharakliba lanasita Palestinian miyoi yamdrabada listing yankai nipan ga chahum marfutaru hatkre amasung Lak amaga lising kuntra mapan supna humdra trek asok apan nangkre haina makha tana Gaza gi health minister na fongdorakre